Iwe, ikenai, sipwe chok pwan soposopono non ach ewe nesen sia fen kapas won non ewe Sapat. Ikenai sipwe sen kaeo usun ewe origin of Sunday worship. Origin wewen ia ne pukuta me ia, ia ne feito me ia. Non ewe eis si discoverini esap Jises, esap noun kewe chon kaeo, esap ir ewe re siwini ewe ranin fan seni Sapat ngeni Sunday. Iwe ikenai sipwe kaeo fengen ika wesewesen ia ne pukuto me ia ei Sunday worship. Iwe kose mochen upwe kan tingor ngonuk, kopwe anisiei non om iotek, iotek iei ika iotek kich meinisin, pun ach sipwe kaeo fengen ei mettoch nge Ngun mi Fel epwe suki ach ekiek, epwe suki netipach, epwe emwen ngeni kich met mi ennet. Amen. Let's pray. Sia iotek. Samach Kot mi napanap non nang, aua kinisou me mwareituk ren om umoumoch me om tong. Kose mochen maing ai Kot kopwe suki mesem, suki ekiekim ngeni met ka mochen pun aipwe kaeo me sinei usun om we ennet. Kinisou chapur ngonuk ai Kot, non iten Jises aua iotek. Amen. Next slide. Sunday worship e feito seni sun worship. Met sun worship? An aramas pin ngeni akkar. Wesewesen ina poputan Sunday worship. Next slide. Ach sipwe tonong ei ach nesen ikenai iwe sipwe go through urumon fonufan. Eu me eu ekkewe empire, ika ekkewe muu ra nemeni fonufan, iwe sipwe katon ifa usun an sun worship ika ar pin ngeni ewe akkar, ika mi nonnom non eu me eu ekkewe neni ika ekkewe muu re nemeni fonufan. Ouse chechemeni Daniel sopun 2. Daniel sopun 2 mi wor ewe watten nios, niosun aramas. Mokuran e for seni met? For seni kon. Fainu pwan ngeni poun e for seni met? Silver. Seni ifa nukanapan etiw won pwasukun, e for seni piras. Iwe a seni won pwasukun feitiwan ngeni pachapachan. Unusen pechen e for seni iron nge pachapachan a nofit iron me pun. Nge sia sinei pun ena kon e esisinnata Babylon, ewe muun Babylon. Ena silver e esisinnata ewe muun Medo-Persia. Babylon, Nebuchadnezzar, Medo-Persia, ren Cyrus me Darius me Xerxes, ikkena ir kewe king. Iwe ena aunungatin mecha bronze ika piras, ewe muun Greece. Ena muun Greece, ika ka rongorong ewe king itan Alexander the Great, iwe i ena wisen king non ewe fansoun. Iwe a etiw ngeni ewe muun Rome ekkewe Caesar. Ika met? Iwe, feitiw ngeni won pechen, era ewe muun Rome a kinikin non 10 kinikin. Iwe kich, ien neniach en ikenai. Sia wesewesen nom nesoponon fonufan. Next slide. Mi wor emon mwan itan Nimrod. Nimrod, mwirimwirin Noa. Aruanun generation seni Noa. Atei, chommong Bible scholars ika sou tipachem non Bible ra era nge iei atewe e poputani sun worship, ika ar pin ngeni akkar. Iwe atei, next slide. Bible a aiti ngenikich pun Nimrod, emon mwan chon tapweri man. Ena kapas tapweri man, ina sipwe kan era emon hunter. You guys know what a hunter is? Yes? What do they do? Okay, so they hunt, right? What do they hunt? Animals. Iwe, i emon chon ninni man. Ese ennet ika fan iten chon mongo ika. Nge Bible era i emon chon tapweri man, pwan emon chon pwora mi u ngeni Kot. Iei akkaewin non Sipwe era nge mwirimwiriti ewe Noa, Paipen a aiti ngenikich nge i mi fakkun pwara, pwan chon u ngeni Kot. Wewen i emon mi nukumach. Next slide. Oua chechemeni ewe Tower of Babel, ikewe ia epwe ne konnof seni ar fos ika ar language. Nimrod, i ewe a pwan emweni ekkewe aramas pwe repwe fori ewe tower. Iwe pwan ena en Babel, Tower of Babel, ika i a pwan e kapas Babylon, e pwan feito seni me ia. Iwe, ami tongeni kuna story non Genesis sopun 10, wokisin 11. En kapas Babel, kapasen Hebrew. Next slide, please. The word Babel is a Hebrew word, and it means what? Everybody? Confuse. Ika ngang ua era rukoruk. Emon ne ese chiwen fatan ekiek a rukoruk. Ngang use pacheta osukosuk, pun osukosuk ese awewei. Iwe, ena kapas confuse ina chiakun, rukoruk, emon ne mi sokkuk an ekiek. Iwe, me ikena ia e feito ewe kapas babe, ren ekkan monukon. Pokiten nupwen ra kapas fengen ekkewe chon Ipru non na fansoun, iwe ra osukosuk. Monukon nupwen ra kapas, sise weweiti ar fos. Kich mi osukosuk rer. Iwe ina pwata sia eita ngenir baby ika babe. Ika ka kokkori ngeni punuom ika met ei kapas babe. Ngang use kan kokkori ngeni punuei pwe ngang mi sinei wewen. Confusion ika osukosuk, ekkoch ra kan pwan era nge tiparoch, stupid. Iwe ina pwata ekkoch ika ra kan kokkori ngonuk babe ika met, ngang, I don't buy that. Iwe, ina wewen Babylon, Babylon a feito seni ena kapas Babel, pokiten ekkewe aramas non ena fansoun Kot a osukosuka ar kapas, iwe ra rukoruk. Iwe wewen Babel rukoruk ika osukosuk ika confuse, iwe ina wewen Babylon pwan. Next slide. Iwe, Nimrod, ewe mwirimwirin Noa, nupwen a mano, punuen Nimrod, era apasa ngeni ekkewe aramas non ewe fansoun pun kich meinisin sipwe pin ngeni Nimrod pokiten i emon akkar kot. Wewen pwan i emon akkar. Me nukun ewe akkar, Nimrod pwan emon akkar, nge pwan i emon kot. Iwe meinisin non ewe fansoun Nimrod a mano, mwirimwirin ra poputa me pin ngeni Nimrod nge ra era nge Nimrod i ewe koten akkar. Next slide. Chechemeni iei ewe akkaewin muu e nemeni fonufan, ifa ewe itan? Babylon. Okay. Sisap urungau ika pwata Paipen e nounou eni titifos, Pwarata sopun 17 wokisin 5 ngeni 6. Era Babylon mi napanap, inenapen ekkewe fin nisou meinisin me ekkewe foffor mi annioput won fonufan. Ua kuna ewe fefin pwe a puchino ren chan ekkewe chon pin me chan ekkewe mi ninnino pokiten ar anukunuk ngeni Jises. Babylon sia sinei nge ewe ewin muu e nemeni fonufan. E poputa seni Nimrod, iwe a feito Nebuchadnezzar a wisen emweni. Nge Paipen epwe awewe ngeni ewe saingonon muu epwe nemeni fonufan, epwe awewe ngeni pun mi usun Babylon. Ewe saingon muu epwe nemeni fonufan mi usun Babylon. Met Babylon e fori? Era inenapen ekkewe fin nisou meinisin. Wewen mi wor ei mwichefen ikenai, chommong chon Protestant ir mi sinei pwe si kor ngeni Babylon. Nge kich mi pwan sinei pun fen pwan seni Babylon, fen pwan chommong kich Protestant si tou seni. Ina pwata pwan non puken Pwarata pwan era, epwe kor ngeni souneng nge oupwe tou seni Babylon. Oupwe tou seni Babylon. Iwe me nom, me nom, me nom, ewe Babylon me nom. Iwe Kot mi pwan chok awewe ngeni ei Babylon ikenai. Next slide. En ua chok mochen pwan pacheta fan iten, meto, ka pwan masouen chok ach slide. Ami rongorong usun ekkewe chon Isip. Ikewe ia Joseph, Moses. Moses e marita me ia, e. Okay? Me non Isip mi wor nour kot itan Ra. Ra ina iten nour ewe kot mi wesewesen napanap. I met, i emon akkar, era koten ewe akkar, ika feni ewe kot akkar. Chon Isip re kan pini ngeni pwan ewe akkar. Next slide. Me non ewe oruen muu Medo-Persia, ikewe ia Darius, Cyrus, Xerxes, me non Paipen sipwe tongeni chemeni porausen Esther. Me non ewe muun Medo-Persia mi wor nour kot re kan ita ngeni Mithras. Mithras iwe re era nge emon koten saram, emon koten pung, nge fen pwan ewe, what is that? Sun. Iwe, me non Medo-Persia, ewe oruen muu enemeni fonufan, pwan ir chon pini ngeni ewe akkar. Next slide. What about Greece? Ikewe ia Alexander the Great enemeni me ia. Alexander the Great, re era nge emon anuon a men fokkun tipachem non maun. Iwe a winneni sokkopaten maun pwan chommong fonu ika muu a pwan winneni. Nupwen Alexander a visit Egypt, iwe chon Egypt iwe ra era nge Alexander en Amun Ra. Ra ita ngeni nge Amun Ra. Wewen en noun Ra. Iwe ewe Ra, ina nour ewe koten akkar. Iwe era me non pwisin Greek. Chon Greek re nuku pwe Alexander ita mwirimwirin ewe kot re eita ngeni Zeus. Ita re era nge Alexander i noun ewe kot itan Zeus. Are you guys familiar with Zeus? Yes, right? Hercules and all that stuff. So they believe Alexander was a descendant of Zeus. Anyways, Alexander the Great, era etiwa. A etiwa ewe it pun i Amun Ra, noun ewe koten ewe akkar, a pwan etiwa pun i pwan emon kot. I ewe mwirimwirin ewe koten akkar. Iwe non muun Greece ir mi pwan, ifan, epini akkar. Esap meinisin ir, nge mei feito seni nour ewe leader Alexander the Great. Next slide. Chon kaeo ngeni urumon fonufan iwe ien met re kuna. Ese sasing ien, ita sasingin Alexander the Great. Nge oua kuna met ekkan e chungata won mokuran. Ekkenan esisinnen ewe akkar. Iwe, oupwe chechemeni ei nios pun ina sipwe niwinsefan akkaewin ekkan chungan won mokuren ena nios, a? Next slide. Okay. Iei sia wes seni Babylon, sia sinei nge ir mi pin ngeni akkar, sia wes seni Medo-Persia, sia sinei pun ir mi pwan pin ngeni akkar, sia mwete ngeni Greece ren Alexander the Great, kich mi pwan sinei pun ir mi pwan pin ngeni akkar. Now we are at Rome. Ifa iten noun chon Rome we kot mi wesewesen sipwe era nge tekia seni meinisin, meinisin? Mei chommong, chommong nour kot. Nge there is one, ion e nom asan meinisin. Iwe iei itan en Sol Invictus. Sol me ita kan inan sun, me non kapasen fonuer. Invictus wewen ewe akkar ese tongeni kukkuf. Ewe akkar ese tongeni kukkuf. Chechemeni pwe pwan ina ewe muu Jises a uputiw non. Ika met, chechemeni ekkewe re non ani court ewe re wanong Jises pwe epwe kapung non. Ifa iten ewe sounemenem non na fansoun? Pilatus. Seni menni muu? Rome. So, me non Rome iei iten nour kot, Sol Invictus, wewen ewe akkar ese tongeni kukkuf. Iwe me non Rome ir mi pwan pin ngeni akkar. Next slide. Era me non ewe third century, ena kot Sol Invictus, era evolve ika winino seni emon chok Ita Kot mi kisikis nge a winiti wesewesen ewe kot mi nap non Rom. Iwe, era meinisin ekkewe koten Rom meinisin ra nom fan nemenien ita nge ei kot. Nge mi pwan wor ei shocking truth ngang mochen pwan wato nefinach. Next slide. Ngang kuna me won online en ititi kapas. Me re ita nge ifan usap pwan tongeni kuna. Upwe awewe ngenikich met ei era. Era Sol Invictus, ewe koten Rom, i ewe a anisi ekkewe souneng pwe repwe nieno ika repwe winneni ewe Roman Empire. Sol Invictus, ewe koten Rom. Re era nge i ewe pwisin pwan anisi ekkewe souneng ar repwe winneni ewe muun Rom. Kapas eis, ekkewe mi wor souneng e maun ngeni ewe muun Rom? Ese wor. Nge ika ouse chechemeni met ewe sia era non ewe eu Sapat. Pun ewin an Rom a fori ewe annuk, ese kon wor chon, ifan, ese mo kon watte chon apwonueta. Iwe non Constantine a kuf non an nemenem. A mefi nge an Rom nemenem esap chuen pochokun non muu. Iwe ra angei wanong ochufengeni ewe muun Rom me souneng. Iei usun an fis. Era ewe king en Rom we ese ennet ika ese wan won aris ika e kokkon non iwatten to ika, iwe ra era nge a ani eu tan. An na tan nge ewe kot non nang ese fat ika e ekieki nge epwe Jises ika epwe fen pwisin nour ewe kot ena akkar ika. Nge re era nge ena mongungu a ereni nge won meinisin ekkena epet, ekkena shield, iwe oupwe chungani ewe irapenges won. Ika oua chungani ekkewe irapenges won, iwe ina oupwe winneni ena maun. Iwe ra ena maun, iwe ena king en Rom a angei chungani ekkewe irapenges won epetir kewe. Me nom nom, chon maun, esap usun ikenai. Re chok aea pistor, iwe mi wor ekkei, ifa ar ka shield mi kan bulletproof. Me nom mecha. Ika met. Iwe won ekkena mecha epet iwe ra chungani irapenges. Iwe me ikenai re chok winneni ena maun, me ikenai ena king en Rom a apasa nge meinisin kich sia winiti ekkoch souneng. Iwe mwirin ra angei ewe nemenem, ra wau seni ewe king, ra wanong ewe pisop pwe epwe nemenem. Iwe ewe nge a chufengen muu me namanam. Next slide. Chechemeni pwe non March 7, 321. Ngang upwe ekis kouno me ikei, upwe niwin sefan. March 7, 321 AD, mwirin an Kraist we a mano, iei ewe sia apasa pun iei ena atun ra ekkesiwini, ika ewe king en Rom a wanong pwe Sunday epwe ne fis pwe eu ranin asoso. Resap amomo, esap wor sitowa epwe suk. Nge meinisin repwe ne apwonueta ika repwe ne epini, era Venerable Day of the Sun. Venerable Day of the Sun. Ina ena akkaewin an ei ranin Sunday a poputa me sipwe era nge pin. An aramas ra poputa me epini. Ika oua nengeni usun sasaan seni nepoputan, ewin aramas re chok pin ngeni ewe akkar. Re chok ikenai mi wor chon Africa, mi pwan wor aramas won Guam ika usap mwan. Ir mei pin ngeni pwan chok ena akkar. Nupwen ena akkar epwe tuputa, iwe ra sapour ren, iwe ra pin ngeni. Pwan usun chok an epwe ne pwan tuputiw, re pwan sape ngeni, ra pwan pin ngeni. Me nom ien fefetanin aramas re chok pin ngeni ewe akkar. Fetan, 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 tori ewe muun Rom. Rom ewe a poputa me wanong non annuk pun aramas repwe ne asoso, repwene pinini ewe ranin Sunday, nge esap ewe ranin Sapat. Mei fat? Ami weweiti? Iei wesen ekkewe a tonong non annuk pun epwene unusen eu ran. Repwene chok anomu non eu ran, nge repwene pini ngeni ewe akkar non ena eu ran. Next slide. Iwe, chon sinenap non Paipen re kan era nge pagan Rome, iwe ra kan pwan era nge papal Rome. Pagan Rome, re wewe ngeni ekkewe chon Rome rese pwan sinei itekan Kraist. Rese pwan sinei namanamen Kraist. Ir mi pini ngeni chommong, chommong sokkopaten kot, nge nour ewe tekian kot iwe Sol Invictus. Ina sia kan era pagan Rome. En papal Rome, oua chok nengeni ei kapas papal. E feito seni ewe kapas papacy. Papacy, papa pin. Mei fat? Papa pin. Nupwen Rome a fetan non namanam fan nemenien ewe papa pin. Iwe non ewe Council of Laodicea, ina pwe 364 AD. Ina atun ra wanong non ew annuk, ra pwichipwichi sefan ewe annuk, nge iei met ra era. Advice-ini meinisin souneng pwe resap appiru ekkewe chon Juta mi pin non ar ran, ranin chon Juta, wewen ewe ranin Sapat. Nge repwene asoso, o repwe angang non ena ran, non ewe ranin Sapat, nge repwe fen asoso non Sunday. Ina atun a tonong non namanam. Pagan Rome, si fosun ewe muun Rome, rese mo ita tonong non namanam. Non namanamen Kraist, ika non umei sereta souneng. Papal Rome, ina atun mwichefen a nemenem non ewe muun Rome. Iwe me ikenai ra ekkesiwini ewe ranin Sapat seni Saturday ngeni Sunday. Iwe me ikei a chufengen muu me namanam. Next. Iwe, nengeni, ua men aucheani ai upwe erenikemi ei. En seni en Catholic Mirror of September 23, 1894. Era ina pwe ra peseni 1000 ier an ewe mwichefen Katolik a fen fis me mwen an ese wor ei mwichefen Pirostan. Nge ra ekkesiwini ewe ran seni Saturday ngeni Sunday. Sipwe pwisin wenechar fengen nefinach, Pirostan e tou seni ia? Ina pwata aramas meinisin re kan era ifa ewe inenapen mwichefen. Okay. Me mwen an ese wor Pirostan, eni Pirostan pwan ewe chon Katolik re pwan ngeni ekkewe aramas re u ngeni ewe mwichefen Katolik. Ina wewen ei kapas Pirostan pwe chon u ngeni ewe mwichefen Katolik. Iwe esap pwan eita ien ekkewe souneng pwe eita ien ewe mwichefen Rom, ei kapas Pirostan. Iwe re era nge me mwen an ese wor Pirostan, 1000 ier me mwen an ese wor Pirostan, am chon Katolik aua siwini ewe ran seni Saturday ngeni Sunday. Niwiniti sefan, ekkewe aramas me nom seni ewe muun Papilon, Medo-Persia, Greece, me Rome, re chok pin ngeni ewe akkar. Ei? Iwe nupwen Papal Rome a tonong, a ekkesiwin ewe muun Rome, ese chiwen nom fan emwenien ewe king, nge a nom fan emwenien ewe papa pin, iwe ina atun ra wanong non annuk nge repwene visitini pun, omusano, esap ina ewin nge oruan, a ra apochokuna sefan ewe annuk, nge ra wanong non mwichefen. Namanam. Ita sipwe kan era nge namanamen Kraist. Pwe ra poputa me ita afanafana masouen non Paipen. Me nom Rome eu chok pagan religion. Re chok pin ngeni ekkoch kot ese pwan nifinifin. Nge nupwen ra wanong ewe papa pin, iwe ita ina atun ewe papa pin a wanong Kraist non ewe sasing. Iwe ita era nge repwene pin ngeni Kraist, nge repwe pin ngeni non ena ran Sunday. Next slide. Ngang upwe, can you guys get rid of that? Whatever that is. Ngang upwe pwar ngenikemi ew wokisin me non Paipen mi osini ngenikich usun ekkesiwinin ei ranin Sapat. Paipen mi osini pun ei ranin Sapat epwe ekkesiwin. Non Taniel sopun 7 wokisin 25, e apasa, iwe epwe eani kapasen uponu ngeni ewe mi fokkun tekia. Epwe pwan eriaffou ekkewe chon pin noun ewe mi fokkun tekia, o ekiekin siwini met ena, fansoun me annuk. Question. Menni annuk mei pwan involve fansoun non? Menni nein ekkewe 10 annuk mei pachenong fansoun me non? Ewe aruanun annuk. Kopwe epini ewe met? Ranin Sapat. Esap fansoun ena? Ewer. Ewe ewin annuk e chok era kosap nouni emon kot me nuki. Kosap pani mwani itei. Ika met? Kosap pini ngeni ekkewe nios. Anneasochisi nom me semom. Kosap nisou mwan, kosap sona, kosap mochenia, kosap kapas chofona. Eu chok me nein ekkewe annuk era chechemeni ewe ranin Sapat kopwe pinini. Taniel sopun 7 wokisin 25, Paipen a aiti ngenikich nge epwe wor ena kukkunun muu, ena kukkunun mechangen mechen man, era mi wor awan mi pwan wor mesan, ar repwe kapas. Iwe nge era epwe ekiekin epwe siwini fansoun me annuk, an ion annuk, an Kot. Next slide, please. Met en? What is this? Ewer, niosun ewe akkar. Ei wan. Ena mecha ra kan uweiata. Ouse kan wonder why, ika pwata a kan kukkuwos, ika pwata a kan pwan wor ekkana, usun mi kan itiw me won. Esisinata akkar. Next slide. Saint Paul. Ese kan era Paulus. Ewer, kan era nge i akkaewin met? Pope ika papa pin. Met ena nom won mokuran? Pwan niosun chok akkar. Next. What about Jesus? Ami chechemeni met ewe era ren Alexander the Great, ekkewe akkar ra nom won mokuran. Nge ena ita ra era niosun Jises, pwan met ena nukun sokurun. Oua weweiti, ina pwata ngang nupwen upwe postini ekkan niosun Jises iwe ua poputa me kefin. Pun nupwen sia weweiti esasing me met ena, sise mochen sipwe fori ena. Pwe esap ina ewe Jises si pin ngeni, ika met. Pwe ena, re angei ena niosun ita ra era Jises ewe ra wata ena akkar won. So aramas ir ra era nge ina Jises ra pin ngeni met? Ewer. Nakun, if there's another slide after that. Welcome to the United States of America. Met en, niosun met en? Menni? Statue of? Okay. Look, what's on the head of the Statue of Liberty? Yes. Sun. Ami sinei uruon Statue of Liberty ika ion e wato Merika? France. Re era nge ita en niosun ewe fefin e feito seni chon France. Ita ar niffang ngeni muun Merika fan iten epwe wor etipeu fengen. Iwe somehow nupwen a travel en nios iwe era enan, use sinei ika ifa tichikin nge re era enan crown won mokuran. Ita a feito ngeni ekkewe papal Rome, iwe ra pacheta ena crown. Mwirin iwe ra wato ngeni Merika. Pwe epwe kan fis pun eu etipeu, esisinen etipeu nefiner. Iwe ina urusoun ika urumon ei Sunday worship a tonong ngenikich souneng. Ina usun neon me urumon. Ia a feito me ia poputa, ita ra era nge poputa seni mwirimwirin Noa we. ewe ruanu generation nimenimoch. Ewe pwan poputani ewe muun Papilon. Iwe a feito, feito, feito ngeni ikenai. Ewe ikenai sise chiwen chok pini ngeni ewe akkar nge iei ra wano pun epwe eu ran sipwe pini ngeni ewe ranin akkar. Iwe ngang upwe erenikemi pun eu watte chofona nupwen oupwe rongorong an aramas epwe erenikemi nge, o, Jises e ekkesiwini ewe ranin Sapat ngeni Sunday. That's a lie. Ese mak me non Paipen, sise kuna me non Paipen. Esap pwan Jises e siwini. Pwe an Setan a nounou aramas pwe repwe siwini ewe ran mi auchea ngeni Kot ngeni eu ran ar repwe pin ngeni. You know, I'm gonna let you out one final secret iwe a wes. Ouse sinei pwe Tisamper 25, nge ra era nge ina uputiwen nour ewe koten akkar. Iei itan Sol Invictus. Tisamper 25, ita ra era nge ina uputiwen nour ewe koten akkar. Iwe ra eimunono pun uputiwen Kraist. Fan iten met ar repwe winneni ekkewe souneng. Usun chok ar ra ekkesiwini ewe ranin Sapat seni Saturday ngeni Sunday. Iwe ra era nge iei ewe ran Kraist a manausefan non, iei ewe ran sipwe pin ngeni Kot non. Fan iten met, ar rese tongeni repwe nieno ekkewe souneng, iwe ra fori, iwe ien ewe anach ewe winnenir. Sipwene fori eu ran pwe repwe tongeni pin ngeni Kot non. Pun ita nge ir repwe win, pun ir mi pwapwa, pun ir mi chok chiwen pin ngeni nour ewe kot. Nge ekkewe souneng repwe pwan pwapwa pokiten ir mi chok pin ngeni ita pwan nour ewe kot. Nge rese sinei nge ra ochunna meser ngeni ewe chofona. Ina pwata ngang ua pwan kouno seni ai pwan fefan non Sunday. Ai upwe chiwen pinini ewe ranin Sunday. Me nom ngang emon chon wesewesen epini ei ran Sunday. Fetafetan nupwen ua weweiti pun esap ina ewe ran, iwe ina atun ua ekkesiwini. Ua pin ngeni Kot non an ranin Sapat. Pun fokkun pungun ese mak non Paipen pwe Kot a ekkesiwini an ewe ran. Esap wewen pwe sipwe nengeni ekkewe chon fan non ei ran iwe sia oputir. Sisap oputir iwe sia chachirir, sia ereni nge, o, ami oupwe mano. Esap ina met sipwe apasa. Sipwe tonger. Pun iei ei watten chofona a fis. Ei watten chofona. Ra erenikich nge ien met Jises a fori. A ekkesiwini ewe ran seni Saturday ngeni Sunday. But that's one of the biggest lies Setan a aporausa ngenikich. Iwe ina pwata kich sipwe fokkun achocho, pochokun, pwan nikitu. Sisap chiwen apwangapwang ach arapakan Kraist epwe niwinsefan. Sipwe fofot non met mi ennet. Paipen a pwan apasa, ika pwe sia sinei ewe ennet, iwe met ewe ennet epwe fori ngenikich? Epwe angasakichino. Amen. Sia iotek. Samach Kot mi napanap non nang, sia kinisou ngonuk me mwareituk ren om umoumoch me om kirekiroch ngenikem. Kinisou chapur ren om pwan afanafan ngenikem ikenai. Kose mochen ai Samon upwe tingor, kopwe pwisin pwan emweni ewe afanafan ngeni netipen emon me emon am. Eimu senikem met mei ika ese ennet, nge kopwe ngenikem met wesewesen met mi ennet. Anisikem pwe aipwe manaueni, apwonueta me fori met mi ennet me met mi pung. Non iten Jises sia iotek me tingor, omusano ach tipis. Amen.